Bore da, croeso i Aberpwll. Bore da. Da ni yma'r wyliau am bythefnos. Da iawn. Lle da chi'n aros? Yn y parc carafanau ar y bryn. Braf iawn. Da chi'n gweld y môr o'r garafan? Dydy'r niwl ddim wedi clirio o gwbl. Beth bynnag, sut dwi'n medru'ch helpu chi? Be dwi'n medru wneud efo'r teulu yma yn Aberpwll? Mae yna draeth enwog iawn yma, wrth gwrs, efo lle braf iawn i nofio. Dwi ddim yn hoff o'r nofio yn y glaw. Os na bwll nofio yma? Wel, nag oes, ond mae yna bwll padlo ar y prom. Dwi ddim yn licio padlo yn y glaw chwaith. Os na sinema yma? Nag oes, ond da chi'n medru benthyg DVDs o'r llyfrgell? DVDs? Am hen ffasiwn. Os na dafarn dda yn y pentra? Oes wir, y llew gwyn, efo bwyd blasus iawn. O na, dwi wedi bod yna. Doedden nhw ddim yn hoffi'r ci. Da chi'n medru bita efo'r ci yn yr ardd gwrw? Dwi ddim yn hoffi bita allan yn y glaw chwaith. Da chi isio map efo llefydd picnic da yn yr ardal? Na, goes wir. Dwi ddim yn dwad i Aberpwll y mis Tachwedd eto.